Malaysiar UNHCR ttu zano notun website launch goijje, ibar babote ek ek zone ek ek dhila sual salikol gorer. Toi ziyanottú buzá zadde beci hissá maincé aijjó UNHCR website or maze hon hon maincóttu hon hon rastar maze apply gora foribó de, yiánor babote aijjó no zane. Toi beggúnore ekkuare juab dibolla buli aré añí video uwá gorí de. Meherbani gorí farile añár video uwá fottí ekzon manúic inor hañsé foóñsai diba. Toi hon hon maincóttu hon hon rastar maze héndilla UNHCR card olla apply gora foribó de yiánor babote Malaysiar UNHCR ttu, Malaysiar UNHCR website or maze cúndor gorí buzái diye. Toi héçe ki ki hoiyé de inor babote añí cúndor gorí aziya buzái diyum, taáke fottí ekzon maincé zetará añáttu sual sali gorer, itará yó zani faribólla. Toi ek ekzon maincé ek dhila sual sali gore de. Toi kessú hoó de añáttu card asé, añár bou fuaindóttu card nai. Toi hítaralla ki héndilla My Service Portal account gorí ar honó register lla apply gora foribó né? Toi ar kessú hoó de añáttu card asé, añár bái boinaindóttu card nai. Toi hítarare añár file golai aré, yáni añár UNHCR card loi aré, toi family inclusion zano asé héçe, toi hítaralla card olla apply gorí faribó né, héen hoi aré hodún sual gore. Toi ar hodún hoó de añár bafottú yó card asé, añáttu yó card asé, hoó de añár bái boinaindóttu card nai. Toi hítaralla hoó de añárar file golai aré apply gorí faribó né? Toi hon maincóre tuáñr file golai aré apply gorí faribá? Toi ar hon maincóttu héndilla yar age register goijjé de hagos loi aré, reference number híba loi aré, My Service Portal account kúli aré héndilla request submit gora foribó. Yiánoré aziya cúndor gorí saf gorí buzái diyum. Toi UNHCR or furan website or maze yó duwá option accíl. Toi zano notun website launch goijjé ibar maze yó duwá option asé. Uggwá family maincólla, ar uggwá óilde single maiyafuain morotfuain, héndilla family maincór zattu, bou zamaittú yó card nai, fuain suaindóttu yó card nai. Toi hítaralla uggwá line alok. Toi zano family maincór line asé hénor maze tuñí halla halla tuáñr file golai aré apply gorí faribá, ar halla halla no faribá héen hoidé sóddo gile. Toi zano notun website launch goijjé héçe zano family maincór line asé hénor maze. Mesal tor fore tuáñttu dóro se Malaysiar UNHCR or ek lombor card asé, tuáñr bouttú card nai, tuáñr fuain suaindóttu card nai de óite gile, tuñí hítaralla dóro se UNHCR card olla apply goittó sóddo óite gile, tuáñttu My Service Portal account híba kúla no foribó, kiyólla héen hoilé tuáñttu ek lombor UNHCR card asé de hétolla. Toi hítaralla tuñí apply goittó sór héen hoilé family inclusion zano asé, yáni family line zano asé hénor maze tuáñr UNHCR ek lombor card or lombor di, tuáñr nam garam di, toi nisottú tuáñr family member hín add gorí aré tuñí de asé apply gorí faribá. Toi tuñí de asé tuáñr boulla, tuáñr fuaindólla, ar tuáñr maa baf zinnín 60 bosóror uore, toi hítaralla yó tuáñr file golai apply gorí faribá. Ar tuáñr fuain zodi se héndilla 18 bosóror uore ói de óite gile tuñí héçe file golai aré apply gorí no faribá. Toi tuáñr fuaindólla yó ódede My Service Portal account kúli aré ódede taralla nizor hín nizolla apply gora foribó. Toi tuáñr bái boinaindólla yó tuñí tuáñr file golai aré apply gorí no faribá, kiyólla UNottú héçe saf saf gorí aré hoiyé diye. Toi tuñí eçé leká dikó de yiánor maze hoiyé de. Toi zitarattú UNHCR card asé héndilla family member add goittó sar, hon hon family member add gorí faribá héen hoilé tuáñr fuain, notun óiye de fuain, otóba bou, tuáñr maa baf zinnín 60 bosóror uore tuáñr maa baf duizon, hítarare tuñí card olla tuáñr file golai apply gorí faribá. Ar tuáñr fuain zinnín 18 bosóror nise otóba notun óiye de hítarare yó tuáñr file golai apply gorí faribá, ar tuáñr boure faribá. Montor tuáñr bái boinain, tuáñr fuain zinnín 18 bosóror uore inore tuáñr file golai aré apply gorí no faribá. Toi añárar kessú kessú maincé de asé yián buzé de, hoó de añár file golai aré toggúri card faibo héen hoi aré. Toi ekkán bul buzi baze, héndilla egana guccí foijjonto nizor file golai aré apply gorí de. Toi meherbani gorí héndilla bul ham ekkán no goijjó. Zodi se tuáñr bái boinaindóttu, tuáñr egana guccíttu card nai héen hoilé, meherbani gorí tuáñr file golaito no saiba. Tarar hín taralla nizor hín nizolla ódede My Service Portal account kúli aré ódede hítaralla card olla apply goríba. Dui lombor way zano asé héen óilde single maiyafuain morotfuain, héndilla bou zamaittú yó UNHCR card nai, fuain suaindóttu yó card nai héen hoilé, tuáñrattú family inclusion line zano family maincór asé héçe meherbani gorí zai aré tuáñra no goijjó. Tuáñrattú gora foribó de honnán héen hoilé My Service Portal account zano kúla forer héen óilde tuáñrattú gora foribó de. Yar age furan website or maze yó dóro se tuñí register goijjó héen hoilé yó, toi héçe zano reference number faiyó híba loi aré notun website or maze yó My Service Portal account kúli aré tuáñrattú request submit gora foribó. Ar yar age ebbere no goró héen hoilé yó ódede zetará single maiyafuain morotfuain, bou zamaittú héndilla fuain suaindóttu card nai, ítara beggúnottú ódede My Service Portal account híbar maze account kúli aré tuáñrattú ki gora foribó, register gora foribó. Toi eddúr óile buzí faijjó gorí acá gorír. Single maiyafuain morotfuain, bou zamaittú yó card nai, fuain suaindóttu yó card nai, hítarattú My Service portal account híba kúliyaré tuáñttú request submit gorá foribó, otóba yar age no goró de tákile notun gorí goittó sór héen hoileyó, óde tuáñttú héçe gorá foribó. Zodi se tuáñttú Malaysiar UNHCR or 1 lombor UNHCR card asé de tákile, tuáñttú My Service portal account híba kúliyaré tuáñr bou fuaindólla, tuáñr maa bafolla apply gorá no foribó. Toi zennúa family inclusion, zennúa family line asé hénor mazé tuáñr UNHCR or 1 lombor UNHCR card or lombor di tuáñr bou fuaindólla, tuáñr maa bafolla UNHCR card olla apply gorí faribá. Montor tuáñr bái boin héçe gólai no faribá, tuáñr egana guccí héçe gólai no faribá. Toi tuáñr maa baf foijjonto 60 bosóror uore óile tuáñr fáile gólai apply gorí faribá. Ar tuáñr fuaindór zodi se 18 bosóror uore ói de tákile tuáñr fáile gólai apply gorí no faribá. Toi ítarar hín, ítaralla ódede My Service portal account kúliyaré apply gorá foribó. Toi zitara 18 bosóror nise tuáñr fuain suain, toi hínolla bái faribá de. Toi nizor fuain foijjonto 18 bosóror uore óile nizor fáile gólai apply no goittó hoiyé. Toi etolla bóliyaré tuáñr bái boin foijjonto tuáñr egana guccí keéngorí tuáñr fáile gólai tuñí apply goríba. Toi etolla bóliyaré meherbani gorí héndilla bul ham no goijjó. Toi tuáñr fáile gólai apply goittó sóo de tákile tuáñr bou fuain, tor fuain zinín 18 bosóror nise ítarar fáile gólai apply gorí faribá. Toi tuáñr maa baf zinín 60 bosóror uore, ítarar bái tuáñr fáile gólai apply gorí faribá. Ar zeduggún manúic asé hín beggúnottú My Service portal account nize baze kúliyaré ítarar hín ítaralla apply gorá foribó. Toi UNHCR ottu zennúa notun website launch goijjé hénor mazé zennúa family maincór line asé hénor thík asé, montor My Service portal account kúliyaré zennúa register golla request submit goré, toi ibá de asé technical problem dahá zar. Toi yiántu ekká gorí aziya thík gorí diya fán lage. Montor héçe email edde phone number diba asé, saile de asé. Toi nizor detail submit goríbar cómot mazé de asé, éçe ódede technical problem dahá zar. Ziyánor mani óilde aijjó My Service portal account híba aijjó kúla no zar. Yar age gorí farileyó montor ehón gorá no zar. Toi tuáñrattú muúmikká aró wait gorá foribó. Toi zitara family maincólla goittó sar, hítarar híba line thík asé. Toi tuñí zodi se hín goittó sór héen hoilé, toi héndilla online or mazé añára Rohingya bái ende héndilla video wagaira banadde ítarattú gorí faribá. Toi hítarar hín ó sóiyi óibo de yián aññí dekír. Héndilla Bangladecóttu Bormáttu notun notun fuain hodún ehón Malaysiar mazé asé. Toi hítara zano bori hoi gorí der. Toi family maincóre mikká gorí der. Single maiyafuain morotfuaindóre fáil banaiyaré nizor bái boinaindór héçe gorí der. Toi meherbani gorí héndilla bul ham no goijjó. Toi zitara sóiyi zano de manúic asé ítarattú goríyo.